Menurut buku sakti nenek, jika kalian menggaruk satu kali, maka masih ada dua kesempatan. Jika kalian garuk dua kali, maka ada satu kesempatan. Dan jika kalian garuk tiga kali, maka tidak ada kesempatan lagi. Dah, sepeda emang Kang Somai pakai sepeda. Kak, rumahnya Nenek Rubia serem banget ya. Mirip kayak wahana rumah hantu. Iya, masuk sini pakai tiket gak ya? Ah, misi, Nek, permisi. Kayak ada tamu, tapi kagak ada orangnya. Mana ya? Mana orangnya? Misi. Misi. Mana ya? Makanya kalau bertamu itu ketok pintu, kaget kan? Iya, maaf. Nah, Nek, kita kesini mau minta bantuan nenek. Coco, Meo. Mau bantuan apa sih? Nenek kok tahu kalau nama kakak aku Coco dan aku Meo? Kan kemarin kamu udah email nenek, katanya mau datang. Tapi masalahnya kamu nggak cerita apa permasalahan kamu. Makanya sekarang cerita. Cerita! Cepetan! Cerita! Ngomong cepetan! Ngomong! Iya, ngegas aja, kebanyakan makan kambing nih, kolesterol naik. Jadi kalau cerita curhatan panjang-panjang ya, tasnya naik, bayarannya mahal. Baru mau ngomong udah ngomongin bayaran aja. Udah, cerita, cepetan. Jadi gini, Nek, kita pengen pergi ke istana Putri Rainun. Kami ingin merasakan kemewahan istana. Kami bosen jadi orang miskin terus. Kalau gua bisa ngerubah sih, gua duluan kali jadi putri. Ngomong apa nih? Kagak. Ya udah dah, gua bantuin ya. Tapi gue pengen nyiapin bahan-bahannya dulu ya. Gak usah repot-repot nyiapin bahan masakan, kita udah makan ya. Triplek warteg, jangan GR. Gue pengen nyiapin bahan-bahan biar lu bisa berubah jadi putri. Minggir, minggir, minggir. Jadi putri. Silahkan duduk. Nek, kita dua nggak pedes ya? Ini bukan ketoprak. Ini adalah ramuan bahan-bahan agar kalian bisa berubah jadi putri. Udah, diam dulu. Nenek mau ngeracik. Nek, itu biar keong keluar apa bagaimana? Biar racikannya mantap. Udah, diam dulu. Ngemeng aja. Nenek aerobik. Sumpah. Sehat juga. Udah diem dulu lah. Ngomong mulu. Bawel banget. Nenek mau ngeracik. Ini saatnya. Diri kalian. Dalam merubah ini ada persyaratannya. Apaan tuh? Selama nenek membacakan mantra, kalian tidak boleh bergerak sedikit pun. Kalau gatel, Nek? Tetap saja jangan bergerak, jangan digaruk sedikit pun. Pokoknya jangan bergerak. Ingat ya, ingat. Iya. Iya. Aduh, gatel. Kenapa kalian bergerak? Tadi ada semut, Nek. Nek, ini kita jadi putri nih. Kok bajunya samaan gini kayak vokal grup? Gagal kan? Kalian tidak menjadi putri. Kalian hanya bisa menjadi dayang-dayang. Nek, rubahin kita lagi dong, Nek. Wani piro. Wani piro, tiba ngerubah aja lagi minta duit tambahan. Ya udah, tapi nenek gak jamin ya. Nenek mau cek buku sakti nenek dulu. Menurut buku sakti nenek, jika kalian menggaruk satu kali, maka masih ada dua kesempatan. Jika kalian garuk dua kali, maka ada satu kesempatan. Dan jika kalian garuk tiga kali, maka tidak ada kesempatan lagi. Tadi kamu garuk berapa kali? Tadi aku garuk 3 kali, Nek. Ya sudah. Kamu tidak bisa menjadi putri. Kamu hanya bisa menjadi dayang-dayang. Oh my God. Jadi kita berdua nggak jadi putri. Ya. Jadi dayang forever. Oh my God, come on, Nek. Jadi lo nyalahin gue. Ini tuh salah geng lo berdua. Siapa suruh gerak-gerak? Hah? Intinya kan lo berdua bisa masuk istana dengan menyamar sebagai dayang-dayang dari kerajaan seberang. Kita pergi. Kita ke istana sekarang. Mau kemana lo? Bayar aja belum. Oh, come on. Zaman apa ini, ha? Masih aja cash and banking dong. Keep calm, bro. Come on. Oh my God. Transfer. Kirim. And banking. Makhluk kapan ya? Kurang banget itu. Hah, dan yang bener dong. Iya. Kak, ngeselin banget sih Nenek Rubia. Orang kita minta jadi putri, malah jadi dayang-dayang. Gimana nih? Meo, udah pakai baju begini dalam hutan, udah kayak pacarnya Tarzan deh kita. Lewat mana ya? Lewat mana nih, Kak? Cari yang gak macet aja deh. Yuk sini dah. Kak, capek, lapar. Ya sabar ya, Dek. Ini juga dikit lagi kita nyampe kok. Tapi aku capek, lapar lagi. Iya, sabar. Dikit lagi juga nyampe. Ini kita jalan kan? Tapi aku udah capek, lapar. Yuk, jalan. Ya, ini jalan. Kak, lapar, Kak. Ah, udah deh ah. Ngedumel aja lu dari tadi ah. Udah kita makan dulu deh di mari. Ribet. Cepetan. Nih, sini deh duduk. Kita makan. Kak, kok rotinya rasanya aneh ya, Kak? Iya. Ada baru tahun kemarin loh kakak beli. Tahun kemarin? Ih, kenapa sih? Berarti udah expired dong. Expired. X, pa, Yes. Year. Expired. Expired. Bodoh amat. Susah sih hidungnya nyatu sama mulut. Udah lapar, udah makan. Kak, ada bala-bala, Kak. Enak banget tuh kalau ada bala-bala, singkong, tahu, ada kopi. Wah, mantep. Kita tinggal sini aja.